Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ba'd. Donk, pou azordi, nou koumans get sertin bann kiksoz ki kas roza. Alor, premie kiksoz ki kas roza, se ki ena relasion avek manze, bwar. Se si enn dimoun, li manze oubien li bwar avek konesans oubien par so prop gre. Alor, pena dout ki sa, li kas roza, e se enn kiksoz ki tou dimoun deza kone. Kanta selwi ki li manze par erer, oubien li manze par oubli, oubien inn fors li pou manze, alor sa kalite dimoun la, so roza li pa kase. E Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki finn oubliye zour ki li roza, e li finn arive manze oubien bwar, ki li konplet so roza, parski se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer li manze oubien bwar. Alor, enn dimoun, li ti pe gard roza, inn al fer erer, inn al bliye, inn al manze oubien inn al bwar. Alor, li aret manze, li aret bwar deswit kouma li rapel, answit, lerla li kontign gard so roza. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki li kas so roza dan Ramadan par oubli, ni li ena pou ranplas sa roza la, e ni li ena pou pey kaffara. Setadir li pena okenn expiasion pou ki li peye, me li aret manze e li kontign gard so roza. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa atrap mo ummat pou erer ki zot komet, pou seki zot finn arive fer par oubli, e pou seki zot finn et forse pou fer. Alor, si finn fors enn dimoun pou ki li manze, e sa dimoun la, li pa pe anvi kas so roza, setadir pe fors li, alor sa dimoun la, zis par exanp, dir li, si to pa manze, nou pou touy twa, nou pou fer tel zafer avek twa. Alor, pe fors li manze, sa dimoun la, li finn et forse pou li manze, alor, li kontign gard so roza, li pena nanye, li pena pou ranplas sa roza la, parski finn fors li. Ibn Hubayra, finn mor lane 560 Hijri, li dir, bann oulama, zot inanim lor la, ki si lapousier, lafime, mous oubien pinez arive rant dan lagorz enn saim, so sawm li pa vinn invalid. Setadir enn dimoun ki li pa'nn fer par expre, enn mous inn arive rant dan so labous, li pa'nn resi kras li, li finn al aval li, oubien ninport ki, enn insek, oubien kiksoz ki finn rant dan so labous, alor li pa'nn resi kras li, sa finn rant dan so labous, alor sa li pa kas so roza, li kontign gard so roza. Ibn Hajar rahimahullah, li dir, Ibn al-Mundhir, li finn dir, finn ena konsansis parmi bann savan ki seki le saim avale, dan seki pe travers dan so saliv, seki ant so bann ledan, ki li pa kapav retir sa, pena nanye de mal ladan. Alor, ena fwa, ena bann kiksoz ki bann ti bout manze, et cetera, ki parfwa enn dimoun li pa pe kapav tir li, ki tas ant so bann ledan, oubien li par la dan so labous, finn arive ki li finn al aval sa. Alor, san ki, kouma dir, li fer li par expre, si li pe kapav kras li, pena dout ki sa, li meyer. Sa li meyer. Me si, kouma dir, enn kiksoz, li pa'nn kapav kras li, involonterman li finn al aval sa, alor sa li pa afekte so sawm. Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, selwi ki pe begne, oubien li fer madmada ou istinshaq, setadir pandan ki li pe fer woudou, li met delo dan so labous, delo dan so nene, e delo rant dan so lagorz involonterman, so roza li pa vinn inkorek. Setadir, tou kiksoz ki enn dimoun finn arive fer, alor, li pa ti anvi fer sa kiksoz la, involonterman, li finn al aval kiksoz, involonterman, li finn al bwar kiksoz, alor sa li pa afekte sa dimoun la, so woudou, so roza. Alor, seki nou ve dir la, enn dimoun, kouma li al rapel, deswit li bizin arete. Kouma li al rapel ki li ti roza, li al rapel tel kiksoz, par exanp, pe rant dan so labous. Deswit li kras li. Li pa, kouma dir, kiksoz la pe rantre, alor li, de fason, pe donn koudme pou aval sa kiksoz ki pe rant dan so labous la, alor sa li pa korek, li kapav gat so roza. Kanta si involonterman li finn rantre, li fer zefor pou tir li, pa pe kapav, alor sa li pa afekte so roza. Aster si par oubli, enn dimoun, li al manze, oubien li finn al bwar, ziska ki, kouma dir, li plin. Li manze, se pa, li gagn pla briani, li manz pla briani la net, apre la, li al rapel, mo ti roza. Oubien, li ti pe gagn swaf, li al bwar enn ver delo net, oubien 1 lit delo, aster li rapel, li ti roza. Alor sa, li pa afekte sa dimoun la so roza. Li pa afekte sa dimoun la so roza. Alor, li posib, enn dimoun, par exanp, koumansman Ramadan, alor li pa ti abitie gard roza, koumansman Ramadan, inn ariv sa, enn sitiasion, li pe gagn swaf, Li abor delo avek oubli, ziska ki, kouma dir, li plin, oubien li arive, li al manze ziska so vant inn plin. Alor, mem so vant inn plin, li pa'nn fer li par expre, sa li pa afekte so roza. Aster si par oubli, enn dimoun li al manze plizier fwa. Enn dimoun li al manze plizier fwa. Li leve gramatin, li bliye li roza, li abor enn tigit delo. Kan li ariv ler midi, rebliye ankor, li al manz enn ti zafer. Li ariv tel ler ankor, li rebliye, li re al manze oubien li rebwar. Alor, ki nou dir konsernan sa dimoun la so roza? Enn fwa, enn dimoun li finn vinn kot Abu Huraira, alor li dir li, "Lematin mo ti roza, answit mo finn oubliye, mo'nn manze bwar." Abu Huraira finn dir li, "Pena problem, Allah finn donn twa a manze, a bwar." Answit, sa dimoun la vini, li dir, sa dimoun la finn dir, "Answit, mo finn al kot enn lot, mo finn oubliye e mo finn manze, mo finn bwar." Savedir, deziem kou ankor, Abu Huraira, li dir li, "Pena problem, Allah finn donn twa a manze, a bwar." Sa dimoun la dir, "Answit, mo'nn al kot enn lot, mo'nn oubliye, mo'nn remanze." Alor Abu Huraira dir li, "To enn dimoun ki pa finn ena labitid gard roza. To enn dimoun ki pa finn ena labitid gard roza." Alor, se sa, lakoz sa ki sa kout to pe bliye, to pe manze. Alor sa, li pa afekte sa dimoun la so roza. Aster si par ignorans, enn dimoun finn manze, setadir enn dimoun la, li pa ti kone ki kan gard roza bizin pa manze, bizin pa bwar. Alor, ena sa, ki enn dimoun li pa konn sa kiksoz la. Par exanp, Imam An-Nawawi rahimahullah, li dir, le saim, si li arive manze, oubien bwar, oubien gagn relasion, tout an ignoran ki sa li haram, si li fek aksepte Lislam, oubien ki li finn grandi dan dezer lwintin, dan enn tel fason ki li pa finn kone ki sa li kas roza, dan sa ka la, so roza pa kase parski li pa gagn pese. Savedir enn dimoun, li konverti, li fek rant dan Lislam, alor li, li kone bizin gard roza. Li, li kone bizin gard roza, gramatin bizin leve manze, tanto bizin remanze. Ant li pa kone li. Ant li pa kone bizin pa manze, bizin pa bwar, et cetera. Alor, inn ariv enn moman, li gagn swaf, li bwar, oubien inn ariv enn moman, li gagn fin, li manze. Alor, sa dimoun la, lefe ki par lignorans li manze oubien li bwar, alor li pa afekte so roza. E de la mem fason, enn dimoun, par exanp, dan enn plas kot li pa'nn gagn sa konesans la ki pandan roza bizin pa manze, pa bwar. Li aksepte Lislam dan enn dezer, sipa li tousel mizilman dan tel landrwa, konesans pa'nn ariv a li ki tel kiksoz bizin pa fer pandan roza. Li, li pe gard so roza, Ramadan inn rantre, gramatin li leve, li manze, aswar li manze, pandan so lazourne li viv so lavi normal. Alor sa osi, sa dimoun la, so roza li pa et afekte. Alor Imam An-Nawawi li dir, so ka li sanblab a selwi ki finn oubliye, selwi ki text konfirme lor li. Alor, enn dimoun ki li ena konesans, ki bizin pa manze, me li bliye, li manze, so roza pa afekte. Tandi ki sa dimoun la, li, li pa kone mem ki bizin pa manze. Li al manze, alor pena dout ki li pli, kouma dir, so roza li pli valab ki sa lot la la ki, kouma dir, li par oubli li finn al manze oubien li finn bwar. Alor, Imam An-Nawawi li dir, me si li pe viv an konpagni de bann mizilman, dan enn tel fason ki li bizin pe kone ki sa li kas roza, dan sa ka la, so roza kase parski li finn fer neglizans. Alor, enn dimoun, li pe res dan enn landrwa, alor li aksepte Lislam, oubien enn mizilman, okenn zefor li pa pou fer pou al aprann konsernan so din. Alor, sa dimoun la, ti ena sa posibilite la ki to kapav al aprann, ena sa konesans la, ena plas kot pe ansegn konsernan sa kiksoz la. Me to pa'nn fer zefor pou to gagn sa konesans la. Alor, si li, par, kouma dir, par so prop gre, li pa'nn anvi al aprann, e par lignorans, li manze, li so roza li vinn invalid. So roza li vinn invalid. Alor, se dapre ka de sa bann dimoun la. Selwi ki, kouma dir, pena okenn bann mwayin pou ki, kouma dir, li gagn sa konesans la. Inn arive, li manze, so roza li valab. Lot la la, li ti ena enn zefor li ti kapav fer, selman li pa'nn fer sa zefor la, li so roza li kase. Aster si enn dimoun li aval lagrel, li aval lagrel, alor eski so roza kase? Alor normal, so roza li kase. Ena enn hadith ki dir lekontrer, me se enn hadith ki li pa otantik. Alor normalman, seki enn dimoun li pe met dan so labous intansionelman, li pe konsom li, enn manze, enn bwar, alor pena dout ki sa li kas enn dimoun so roza. Si enn dimoun li vomi par expre, enn dimoun li vomi par expre, eski li kas so roza oubien non? Alor, premie lopinion dir ki si enn dimoun vomi par expre, so roza kase. Setadir, li forse pou li vomi pandan ki li roza, so roza li kase. Me si involonterman, Li'nn vomi, sa li pa kas so roza. Sa se premie lopinion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki li gagn vomi, li pena pou ranplas sa zour roza la. Selwi ki vomi par expre, ki li ranplas sa zour la. Alor li kler, selwi ki involonterman, li'nn gagn vomi, li'nn bizin vomi, so roza li pa afekte, tandi ki li'nn fors so lekor pou ki li vomi, alor sa dimoun la, li bizin ranplas sa zour roza la. Alor, sertin bann oulama, zot inn konsider sa hadith la feb. Alor, si zot konsider li feb, zot pa pou servi li kom prev, alor zot pou dir lekontrer de sa. Alor, parmi nou gagn Imam Ahmad, Imam Al-Bukhari, Imam Abu Daoud, At-Tirmidhi e Ad-Darimi e bann lezot. Nafi' rahimahullah, li dir, Abdullah ibn Umar ti pe dir, selwi ki par expre li vomi pandan ki li roza, li bizin ranplas sa zour la. Selwi ki arive vomi san ki li kapav kontrol sa, li pena pou ranplase. Alor sa se enn parol kler de Abdullah ibn Umar, setadir enn parmi bann sahaba. Alor se enn prev ki li for. Ibn al-Mundhir rahimahullah, li dir, finn ena konsansis, setadir bann oulama, zot tou zot dakor lor la, ki selwi ki vomi par expre, so roza li kase. Alor, sa li pe paret enn kiksoz ki for. Selwi ki li forse pou li vomi, par expre li vomi, so roza li kase. Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, si li vomi par expre, so roza vinn inkorek, me si vomi gagn le desi lor li, alor so roza li pa vinn inkorek. Deziem lopinion dir, par exanp, nou gagn Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, sawm li kase kan kiksoz rant dan lekor e non pli kan kiksoz sorti depi lekor. Alor, Ibn Abbas radiyallahu anhu, li lor lopinion, to'nn vomi par expre oubien involonterman, li pa kas to roza. Li pa kas to roza parski kifer? Sawm, li dir, li kase kan to'nn met enn kiksoz dan to lekor, to'nn aval enn kiksoz, to'nn bwar enn kiksoz. Kanta enn kiksoz ki sorti andeor to lekor, me li pa kas to roza. Alor sa se lopinion de Ibn Abbas. Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, si enn dimoun vomi, so roza pa kase, parski li finn fer kiksoz sorti depi so lekor, li pa finn fer kiksoz rant dan so lekor. E nou ena Ikrima e Rabia, ki zot osi zot lor lopinion ki vomi li pa kas roza. Alor, sa se de lopinion, me seki paret, se selwi ki li vomi volonterman, alor sa li kapav kas so roza. Answit, lerla nou gagn bann pikir ki bann dimoun zot met avek zot. Alor, nou ena bann pikir nourisan, setadir bann pikir ki dan pikir la, ena sipa enn melanz de bann vitaminn, bann mineral, bann aminoasid, bann sibstans ki li pou nouri sa dimoun la so lekor. Li pou nouri sa dimoun la so lekor, li feb oubien li for. Alor, se enn pikir ki li pou nouri sa dimoun la so lekor. Alor, kanta bann pikir ki servi pou douler, bann pikir ki servi pou douler, normalman, zot pa kontenir bann sibstans nourisan. Me touzour, li meyer ki si enn dimoun, li ena pou al fer enn pikir pou douler, alor, li demann dokter la, be eski ena bann kiksoz ki nourisan dan sa bann pikir la, parski enn dokter, mo deza demann li, li dir mwa, azordi, koumadir, ansam avek sa pikir ki zot mete pou douler la, zot met enn sertin bann vitaminn. Zot met enn sertin vitaminn, alor dimoun la, li pe gagn sa vitaminn la osi. Alor, li inportan demande ki ena dan sa pikir la. Atansion, nou fini met sa pikir la, alor li pou kas nou roza. Alor, sa pikir la, pikir ki nourisan. Premie lopinion, Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, gagn drwa swagn enn malad par inzekte pikir dan misk e lavenn di saim pandan lazourne Ramadan. Me enn saim pa gagn drwa servi pikir nourisan pandan lazourne de Ramadan. Setadir enn pikir ki li pou ena bann vitaminn, et cetera ladan, pandan lazourne Ramadan, li pe gard roza, li pa gagn drwa fer sa pikir la. Sheikh Albani, rahimahullah, li dir, seki nou trouv kom lopinion pli for, seki nanye ladan pa kas roza, exsepte seki pe met li avek bi nourir lemalad. Nourir lemalad, zis sa tousel ki li kas roza. Alor, lerla mem ki zot dir, par exanp, insilinn, et cetera, se pa bann kiksoz ki li ena bann vitaminn, et cetera. Alor, zot dir sa, li pa kas roza. Par exanp, nou gagn Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, pikir pou diabet, li pa nourisan, alor li pa kas roza. Alor, si enn dimoun, li ena pou fer so pikir pandan ki li roza, li kapav fer li. E answit, lerla, deziem lopinion, Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, pikir, li pa kas roza ditou, mem si par sa, lekor la pe et nouri atraver bann gro lintestin. Alor, sa se Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li lopinion, ninport ki pikir dimoun li fer, alor li pa kas sa dimoun la so roza, me li paret ki lopinion la li feb, kan nou pe get bann lezot prev, sirtou ki enn dimoun, li pe met enn pikir nourisan avek li, Me li enn kiksoz ki, koumadir li pe met manze mem, koumadir li pe met manze mem dan so lekor. Alor sa se konsernan bann pikir ki nourisan. Alor, konsernan bann diverzans ki nou pou aprann dan sa sapit la, eski li kas roza oubien li pa kas roza, pou nou sorti andeor diverzans, tan ki nou pe kapav pa pran li pandan ki nou roza, nou evit li. Enn dimoun, li kapav fer so pikir insilinn, se pa par exanp aswar oubien gramatin kan li pe fer so sehri. Li pran so prekosion, li fini fer so pikir insilinn, pandan lazourne li pena pou fer, oubien aswar li fer. Sa se pou sorti dan bann diverzans. Me si li pe bizin mem pran li, lerla li gete ki lopinion ki pli for. Lerla li get ki lopinion ki pli for, me kouma nou dir, pou pli sir, nou sorti andeor diverzans, nou pran li kan nou pa roza, swa gramatin, swa kan nou kas nou roza. Konsernan bann gout ki nou met dan nene, premie lopinion, Komite Fatwa Larabi Saoudit dir si le swaim pe bizin met gout dan so nene, pena okenn problem ladan, so roza li korek, exsepte si li gagn gou de sa gout la dan so lagorz, lerla sa fer so roza vinn invalid. Alor, parfwa, enn dimoun li pe met gout dan so nene, alor sa gout la, li desann dan so lagorz. Gout la, li desann dan so lagorz, alor sa li fer so roza vinn invalid. E Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, enn saim, li pa gagn drwa met enn gout dan so nene, ki sa pou ariv ziska so lestoma. Kanta gout nene, ki sa li pa pou ariv ziska so lestoma, li pa kas roza. Sa se premie lopinion. Deziem lopinion, Sheikh Ibn Baz rahimahullah, li dir, kanta gout ki met dan nene, sa pa gagn drwa, parski nene se enn pasaz ki ariv ziska lagorz, selwi ki fer sa, li bizin ranplas sa zour roza la. Alor, ena sa lopinion la, e ena bann dokter ki dir sa, tou gout nene, li bizin pas dan lagorz. Tou gout nene, li bizin pas dan lagorz. Alor, kouma nou dir, pou sorti dan diverzans, si nou pena pou pran li, nou pa pran li pandan ki nou roza. Nou pa pran li pandan ki nou roza, nou fini pran li gramatin boner, oubien kan nou pe kas nou roza ler iftar. Alor, sa se de lopinion konsernan gout ki nou mete dan nene. Answit, nou ena dializ. Alor, premie lopinion, Komite Fatwa Larabi Saoudit dir dializ ki finn mansione, li kas roza. Dializ, li kas roza. Alor, Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir ki akoz maladi lerin, enn dimoun li fer sanz so disan e ranplas li par enn lot disan, so roza li kase par sa. So roza li kase par sa. E lot lopinion, Sheikh Ahmad Al-Najmi, rahimahullah, li dir dializ, li et konsidere kouma enn netwayaz, alor sa li pa afekte roza. Seki paret pli for, se dializ, li kas roza. Dializ, li kas roza parski nou pe met enn kiksoz dan sa dimoun la so lekor. Pe met enn kiksoz ki li pa form parti de so lekor. Se, li pe sorti, li pe netwaye, et cetera. Answit, lerla li pe rerant dan sa dimoun la so lekor. Alor, ena fwa, ena sertin bann kiksoz ki petet li pou sanze dan sa disan la. Alor, li kas roza. E kouma nou dir, pran prekosion, si pa bizin fer li, nou pa fer li pandan ki nou roza. E si enn dimoun, li fer niya ki li pe kas so roza. Setadir enn dimoun, par exanp, li pe soufer. Enn dimoun, li pe soufer, li dir, "Mo pou al kas mo roza." Li zis fer niyat pou ki li kas so roza. Zis, li fer niyat, setadir, li pe panse. Li pe panse, se pa, "Taler mo pou kas mo roza. Taler mo pou kas mo roza." Alor, so roza pa kase osi lontan ki li pa kas li. So roza pa kase osi lontan ki li pa kas li. Setadir, li pe pans pou kas so roza. Tandis enn dimoun, li fer niyat. Li fer niyat ki li pa roza. Mem li pa'nn manz nanye, alor kouma nou dir, atraver so niyat, so roza kase. Setadir, inn ariv enn sertin moman, li dir, "Ey, mo pa anvi gard sa roza la, mwa. Mo pa anvi gard sa roza la." Setadir, dan so lintansion, mem li pa'nn manz nanye, so roza li kase. Alor, an parlan konsernan bann kiksoz ki kas roza, Sheikh Salih Sadlan, li dir, la desizion ferm pou kas roza. Setadir, dimoun, li fini fer lintansion, li pe fer lintansion dan enn fason, "Mo pe kas mo roza, mo pe kas mo roza." Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, selwi ki li indesi konsernan kas so roza, so roza pa afekte par sa. Setadir, li ankor an dout la, mo pou kas roza, mo pa pou kase. Li pe panse, taler mo krwar mo pou kas mo roza. Alor, li pa pe sir, li pa ankor kas so roza osi lontan ki li pena enn lintansion ferm pou ki li kas so roza. Lerla nou ena gastroskopi, setadir pas enn kamera atraver nou labous oubien nou nene pou filme alinteryer nou lekor, e normalman, ansam avek sa kamera la, bannla zot met enn espes zel pou ki sa kamera la li rantre. Alor, bazan lor la, sa kiksoz la, li kas sa dimoun la so roza, parski sa zel la, li pe rant dan sa dimoun la so lekor. Alor, si toutfwa pe pas sa kamera la san ki pe bizin met okenn zel, alor, inshallah, dan sa ka la, roza la, li pa kase. Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir, konsernan gastroskopi, li dir, wi, li kas roza parski li rant alinteryer lekor. Li rant alinteryer lekor, setadir sa zel la, li rant alinteryer de sa dimoun la so lekor. Ena enn espes pilil oubien enn konprime ki met li anba lalang. Alor, ena fwa pou leker, et cetera. Alor, Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir pilil ki met anba lalang, sa li kas roza parski so gou, li al ziska lagorz volonterman. So gou, li al ziska lagorz volonterman. Alor, sa se, an zeneral, li koumsa. Aster, si koumadir, ena enn pilil ki, kan pou met li anba lalang, li pena okenn gou, oubien gou la, li pa pou al ziska lagorz, alor dan sa ka la, li pa pou kas roza. Alor, seki nou bizin konpran, ninport ki kiksoz ki enn dimoun li pou servi, sa li pou al ziska dan so lagorz, li pou al dan so lagorz, me li pou kas so roza. Alor, answit, lerla nou ena laponp ki bann asmatik servi. Laponp ki bann asmatik servi. Ena de kalite laponp. Ena enn ki, koumadir, li long, setadir li long, apre li tourne, alor nou pez li par lao. Normalman, sa kalite laponp la, alor, se zis, koumadir, enn ler ki ena ladan pou ki li larg bronz de sa dimoun la. Par exanp, nou ena Ventoline, et cetera. Alor, sa, an zeneral, li pa kas enn dimoun so roza. An zeneral, li pa kas enn dimoun so roza parski ki fete, se zis enn ler ki pe large, li pe pas dan dimoun la so lekor, li pe al larg so bronz. Answit, lerla nou ena enn lot kalite laponp ki li fer, koumadir, enn serk. Alor, li met sa dan so labous, ena enn ti bout lapoud, enn tigit lapoud ki li rant dan sa dimoun la so labous, ansam avek ler, et cetera. Alor, sa kalite laponp la, sannla la, li pou kas roza parski sa lapoud la, li rant dan sa dimoun la so labous, li pou aval li. Alor, sa se de kalite laponp. Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li ti kestione ki zizman de spray pou lasm ki an lapoud apel Rotacap. Setadir sa spray ki li dan form ron. Alor li reponn, Allah konn meyer, ena dout ladan, kom prekosion, ranplas sa zour roza la. Ranplas sa zour roza la. Alor, sa se dan so lepok. Me azordi, ena boukou bann, inn konfirme ki ena lapoud ki li rant dan sa dimoun la so lekor. Alor, di moman ki inn konfirme ki ena kiksoz ki pou rant dan sa dimoun la so lekor, be li pou kas sa dimoun la so roza. Sipozitwar pandan roza. Alor, Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir konsernan sa, li pa kas roza e li pa konsidere kom enn manze ou bwar ki nourisan. Alor, tou kiksoz ki, pandan ki nou roza, nou pou al pran li, enn pikir, enn sipozitwar, enn konprime anba lalang, ninport ki kiksoz, demande konsernan sa kiksoz la. Eski bann kiksoz ena ladan? Ki bann kiksoz ena ladan, li kapav dir ou non, ena enn tipe, sipa vitaminn ladan, li pou donn ou enn tipe kouraz plis. Alor, si ena sa bann kalite la, alor normalman, sipozitwar mete pou diminie douler, et cetera. Me pa kone azordi, tou kalite ena. Alor, si enn dimoun li pe pran enn sipozitwar, li pe gagn plis lafors avek sa, alor pena dout ki sa li pou kas so roza. E koumsa mem, disan ki sorti ant bann ledan, setadir dimoun so zansiv inn segne, so zansiv inn segne. Alor, Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, disan ki sorti ant bann ledan, sa li pa kas roza, mem ki li sorti par limem oubien par tape ki enn dimoun inn tap ar li. Alor, par exanp, enn dimoun inn al ras ledan kot dantis pandan ki li roza. Alor, si li pa pe aval nanye pandan ki dantis pe ras so ledan, e sa li enpe difisil, alor, korek. E malgre ki nou pe dir, li enpe difisil e nou kapav dir li preske inposib pou ki li pa aval nanye. Alor, li pou netwaye, li pou met delo, et cetera. Alor, sa se konsernan si li pe al ras ledan. Aster, si enn dimoun, par exanp, inn ariv li enn kiksoz, li tap avek kikenn, oubien li tap avek kiksoz, oubien li blese, so zansiv pe segne, oubien so ledan inn sorti, so zansiv pe segne, alor sa li pa afekte sa dimoun la so roza. Si enn dimoun disan koumans sorti par so nene, setadir li koumans segne par so nene, alor parfwa ena dimoun, li ena li koumadir kiksoz normal, ariv enn moman, sipa saler, et cetera, so nene koumans segne. Alor, Komite Fatwa Arabi Saoudit dir disan sorti par nene, sa li pa kas roza denn saim. Segnman ki sorti depi enn blesir. Setadir dimoun inn blese, so lame, so lipie, so latet, et cetera. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, kanta lasorti de disan ki pa kapav pran prekosion kont sa, tel kom disan istihada, disan blesir, E kom selwi ki disan pe koule de so nene e so sanblab, sa li pa kas enn dimoun so roza. Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, si le swaim blese dan so lame, oubien so lipie, ou disan sorti de li, so roza li pa kase, li pa kase par sa. E Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir, enn swaim so roza pa kase par disan ki sorti an kantite. Setadir, enn dimoun inn blese, enn tigit disan pe sorti, li pa afekte so roza. Boukou disan inn sorti, la osi li pa afekte so roza atraver sa blesir la. Si enn dimoun li tom san konesans pandan ki li roza, alor Nafi', rahimahullah, li dir, Ibn Umar ti pe gard roza tatawwu, bann roza nafil, li ti pe tom san konesans, me li pa ti pe kas so roza. Setadir, li tom san konesans, kan li leve, li kontign gard so roza. E kan li leve, li kontign gard so roza. Alor sa montre ki li pa kas roza. Al-Bayhaqi, rahimahullah, li dir, sa prouve ki tom san konesans pandan roza, li pa rann roza invalid. E koumsa mem, li mansione dan Ithaful Kiram, si enn dimoun li tom san konesans, answit li regagn konesans, so roza pa kase, eksepte si li tom san konesans e li res san konesans longman, so zizman ladan, se zizman ki aplike lor selwi ki finn perdi so rezonnman. Alor, zot dir, si enn dimoun inn tom san konesans pandan, dizon par exanp, 12 er tan, 15 er tan, 20 er tan, li pa ti ena konesans. Li pa ti ena konesans, alor zot dir li parey kouma enn dimoun inn perdi so rezonnman. Alor, selwi ki perdi so rezonnman, alor, so bann aksion, li pa konte. Koumsa mem, sa dimoun la, kan li tom san konesans enn long moman, alor so roza li pou et afekte par sa. So roza pou et afekte par sa parski li enn tro long moman, tandis enn dimoun 10, 15 minit, li tom san konesans, answit li pe releve, alor li kontign gard so roza. Eski bann pese ki enn dimoun li fer, par exanp, li fer ghibat, li pe zoure, li pe insilte dimoun, et cetera, li kas enn dimoun so roza? Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir, ghibat pa kas roza d'enn saim. De la mem fason, namima, insilte, zoure e koz manti, tousala pa kas roza d'enn saim. Alor, sa pa ve dir ki li pa pou afekte dimoun la so roza. Se zis ki li pa pou kas so roza, me li pou diminie sa dimoun la so rekonpans de so roza. Sheikh Fawzan, hafizahullah, li dir, bann parol e aksion haram, zot pa rann roza invalid, me zot sandout, zot diminie e zot perdi so profi e so fri. Setadir, dimoun, li pe gard roza, li kontigne avek so lavi dan dezobeisans Allah, alor pena dout ki sa, li diminie bann sawab ki li sipoze gagne dan sa roza la. Alor sa, se enn premie parti konsernan bann kiksoz ki kas roza. Alor, inshallah, semenn prosenn, nou kontigne avek enn deziem sesion. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.